ёросысь Пазял гуртысь Кокаревъёслэн семьязы гуртазы но, ёросын но туж гажамонэсь. Одӥг ужрад но соостэк уг ортчы. Спортэн яке лулчеберетэн герӟаськем праздникъёсы тыршо быдэс семьяенызы пыриськыны. Надежда но Вячеслав куинь нылъёссэс будэто, дыдыоссы понна котырласянь адӟем карымонэсь луо. Котькыӵе но ужрадъёсы пыриськом, ӵошатсконъёсын участвоватьтӥськом, огкытчы но ветлӥськом. Анай-атае монэ котьмалы но дышетэ, возьматэ, кызьы улыны. Кокаревъёсын ӵош эшшо кык семьяез пусйизы тодосчиослэн юртазы «Ено удмурт семья» данъетэн. Со Ижкарысь Ильинъёслэн но Бикузинъёслэн семьяоссы. Елена но Николай Ильинъёс озьы ик тыршо нылпиоссылы пичиысен удмурт кылэз гажан мылкыд пыӵатыны, визьмо, ужась, котьмаин тунсыкъяськись адямиен будэтыны. И тани олокыт но ветлӥськом соосын, оломаин но адӟиськом, соос адӟо ваньзэ, и мыным потэ, озьы ик будо, каллен, каллен будо. Папамы милям калык пӧлы поттаны соосты, папамы милям ответственный пӧръяны соос, одӥг парк но, одӥг памятник но, одӥг музей но кылемын ӧвӧл ни дыр, кытчы ӧд на ветлэ. Семьяосты ӟечкылам сяна, ӟырдыт вераськон мынӥз туала вакытэ семья кусыпъёсты утён, юнматон сярысь но. Кемалась потэ вал ини мынам семья кусып сярысь вераськон ӝутэме. Дунне вылын самой секытэз ужпум — ӟеч семья кылдытон. Удмурт тодосчиослэн огазеяськонзылэн кичӧлтэмзыя, «Ено удмурт семьяез» данъян ужрад туэ нырысьсэ ортчиз. Сое радъясьёс ужзэс азьланьтозы вуоно арын но. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.